Danska liðið, þekki það nú ágætlega svona eftir að hafa spilað eitt leik við og þú náttúrulega búin að liggja yfir myndbands upptökum. Ég get sagt þér það að danska liðið vel skipulagt, tæknilega gott, með leikmenn með mjög mikla leikreynslu sem hafa spilað á stórmótum og í á háu leveli lengi. Danska liðið getur bæði beitt skyndisóknum og byggt upp leikinn hægt og vel. Þannig að svona margir þættir sem við þurfum að fara í til þess að undirbóka vel, en eins og þú sagðir, það ekkit ofurslega langt sem við spilum við þar, þannig að það hjálpar okkur svolítið. Þú svona vilja, já, bara spila þokkalega sóknabolta í þessa undakeppni, ekki bara liggja til baka og sjá hver tækifærin verða. Verður það þannig líka á móti dunum í þessu leik? Já, við höfum svona reynt að færa leikin okkar á það plan að við séum að reyna að vinna aðeins ofar á vellinum og það hefur gengið oft vel. Það gekk vel úti í Danmörku oft á tíðum þannig að við munum reyna það áfram að vera svolítið hátt á vellunum og vinna þar og koma danska liðin í óþægilegar leikstöður samanskap erum við stöðugt að reyna að vinna því að halda boltanum innan liðs og koma boltanum á þau svæði sem við viljum það að batna og ég vona að við fáum svona frábæran leik í þeim þætti hérna á fimmtudaginn því það okkur mjög mikilvægt að það veri í lagi og við viljum spila eins góða sóknum við getum og reyna að vinna boltan hátt á vellinu og það mun hjálpa okkur hérna fimmtudaginn. Hvernig staðan á leikmannahópnum? Einhver meiðsli eða einhverju tæpir eftir sem er? Hún ágæt, það eru meiðsli í hópnum, já, Glódís er tæp fyrir leikinn og svona, ég má segja að við erum svart sín á því að hún getur spilað en hún prófar æfingu dag og við tökum ákvörðun eftir æfinguna með hana. Aðrar eru svona flestar bara í góðu standi en stelpurnar sem að spila erlendis voru að spila á laugardaginn og eru þar leiðandi að eiga sína fyrstu svona fersku æfingu í dag en engin meiðsl sem að halda þeim frá vellinu. Segir náttúrulega ekki með og Glódís verður ekki heldur með, það náttúrulega heila brot fyrir þig svona með vörnina? Það alveg rétt, þetta hafsendapari sem spilaði á móti Danmörku og eru okkar reynslumestu miðverðir og þetta heila brot en þetta bara skemmtilegt verkefni, við verðum að líta á þetta sem tækifæri fyrir að gefa öðrum tækifæri á að spila hérna við frábæra aðstæður og flotta leik. Ég treysti öllu leikmönnum í hópnum til þess að spila. Þannig að þetta verður, það verður eitthvað nýjung en ekkert sem við hræðumst. Við bara hlökkum í rauninni til að takast á við það.